Ullumikkut tallimanngorneruvoq, pisarnitsitullu ikummatoqqaannartumik aallakaatilerparput. Eqqaamallugu unnummut illit isiginnaartoq tassaasinnaavutit SMS-ertuni 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik pinnattoq. Taamaammat SMS-erfissat malinnaaffiginiarisigit. Pisussat ukuupput, nipilersortunik akunniliisoqartassaagut, aamma pulaartoqarpunga, pulaartukkalu unammisassapput. Taakkunani unammissutigisassavaat kulturitsinnut tunngasut apeqqutit, filmeeqqat eqqoriagassat aammalu apeqqutit sukkasuumik akisassat. Taamaammat eqqaamallugu illit isiginnaartut filmeeraliarnik pisariaqartitsivugut, tassunga paasissutissat Facebookimi quppernitsinnut alakkarsinnaavasi. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup 1 toqqarpagu makitaasullu aappaata 2 toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup 1 toqqarpagu makitaasup aappaata 1 toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq 2 toqqarpagu makitaasullu aappaata 1 toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup 2 toqqarpagu makitaasup aappaata 2 toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Siullermik pulaartut ilisariteqqaariarutsigit, immaqa oqaatsit tallimat atorlugit isiginnaartunut imminut paasitissasuugussi kinaanerlusi. Oqaatsit tallimat. Atersitaariarlugit. Ilissi. Uanga Elisabeth Livesen. Inuk illarumatuuvunga. Spontaniorujussuartarpunga. Erinarsukkujuttartoq. Erinagigiganga. Qiimasoq. Qiimasoq. Immaqa aamma. Sulerisuuit massakkut? Atuartuuvunga. Aap. Ilinniartuuvunga Ilisimatusarfimmi. Yes. Illit? Uanga uteriittuuvunga. Qanortaruna. Uteriittuuvunga. Erinarsornermik nuannarisalik. Upernavimmeeq. Qatanngutigin angajulleq. Tassa. Inisallaatungua. Ja, ja. Inisallaalaartarpoq. Qanoq immissinnut ilisarisimavisi? Maannakkut ukiut 35 nalunngisariippugut. Naa. Ilinniaqatigiikkatta, sprog, litteratur, media ilinniaratsigu taava atuaqatigiileratta ilisimasariilerpoq, ilisarisimasariilerpoq. Qanittumi. Qanga aalla? Immaqa februarimi. Ukiormanna. Aa. Kisianni kammagiittorujussuanngereerpugut. Aa. Qanoq illit misigivit ajugaanissassinnik paninnguit ilagalugu? Tassa piareersarluarnikooq qimmat. Ernimanngilanga. Aa, illimmi paninnguaq? Uanga ernimavunga. Una imaattulaa qanormaanna ima tunnganerulaaruma taava imaattorujuullunga. Aa! Ja, ajunngilaq. Pissanganarpoq. Taava ilissinnut ingerlaqqeriarutta taamatulli oqaatsit tallimat. Uanga Anne-Marie Ottesen-imik ateqarpunga. Nuummiuuvunga, anaanaavunga, isiginnaartitsisartuuvunga, ilinniartitsisooq. Skorpioner. Uanga Ditta Geisler Heilmann. Perorsaanermut Ilinniarfimmi, Nuummi immikkoortortaqarfiani ilinniartitsisut ukiut 18-issaat. Perorsaanilerinermi kandidat. Nipilersornerup silarsuaani soqutigisalik, assiliinerup silarsuaani soqutigisalik, anersaalerinermi aamma silarsuaani soqutigisalik. Aa. Skorpioneqatiga. Nuummioqatiga. Qanormi illit aammamut, Anne Mariamut, qanoq toqqissisimatigivit? Ilerinerani. Isumalluutigivara. Aamma una. Skorpioniugatta ajorsarnerlulaartartuuvugut kisianni nuannisassamaaqaagut. Aa, eqqaasilaarusullugu aajuku pinnatassat. Ajugaasunut. Uagut ukiut 30 missaanni nalunngisarippugut. Qanoruna. Isumaginninnermi ikiortinngorniarlunga praktikkerfinni anaanaa suleqatigigakku. Taava taamani nalunngisarilerpara. Qullissarmiut kinguaavugut. Aa. Aa. Suu. Nuann. Immaqa unamminermut ingerlaqqinngitsinni nipimakkut aallarneeqqaalaassapput. Nipimakkut piareeriarunik takanna. Isigivakkit nalunngereerlutit. Aammami sivitsulersut. Nipimamut qujavugut, eqqaamallugu unnuup ingerlanerani nipilersoqqikkumaarput. Massakkut pulaartutta unamminissaanut killippugut. Taanna siulleq kulturitsinnut tunngasunik aperisassaanga. Taava akissutinik sisamanik periarfissaqartassaaq. Taakkunani toqqagarsi ukununnga whiteboardinut allariarlugu takutittassavarsi. Taava ataasiakkaarlusi aperisassavassi, eqquisoq marlunnik pointinnattarpoq. Tassa gruppitut. Yes, arlaannik apeqqutissaqarpisi? Naa. Ilissi. Nalunarpat. Uanga ilai aatsaat ilikkartarpakka. Ilissi ulluutilerpisi. Apeqqut siulleq: Qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitat nunatsinni kalaallinik kuisikkumasunik kuisitsisarsimapput. Kuisittulli kinguliartaarneq ajorput, sumilli tunineqartarpat? Periarfissat aajuku: A, qalipagarsuaq, B, kisitsik, C, ujaramineq imaluunniit D, ujameq sanningasumik kusassagaq. Isummersorusukkussi nipituumik. Ataasiakkaarlusi aperisartussaagassi. Qalipagarsuaq ilimanarpallaanngilaq. Ila. Aamma kisitsisi qaa kuisikka pilluarit normanit aana. Nummer 12, nummer 13. Aamma soorlu ilimanarpallaanngitsoq ujaramineq. Ila. D. Ujameq sanningasunik kusassagaq. Ja. D. Sukkangaarassi isumaqatigiinniartusi. Skorpioni. Ilimagassiuk eqqartoq. Neriuppunga. Taanna eqqunngilaq, eqqortulissaavoq. Kisitsit. Nasiaatita imaappoq. Etsimiit 1000-ip tungaanut kisitsimmik normulersugaallutik nalunaarsorneqartarsimapput. Okay, 12, 13, ni, aamma seks. Ilissi periarfissaqarpoq. Ai, ja, tulliani. Ja, ilissi. Piareerpisi? Apeqqutip tullia. Namminersornerup nalaani oqartussanit ammasumik erfalasussamik unammisitsisoqarsimavoq. Unammisitsineq qaangiutereertoq erfalasorput eqqumiitsuliortut Thue Christiansenimit ilusilersorneqartoq. 1985-imi inuiattut ullorsiornermi siullermeerluni amuneqarpoq. Erfalasussatut siunnersuutit qassit unammisitsinermi nassiunneqarsimappat? Taava periarfissat aajuku: A 355, B 555, C 55 imaluunniit D ataasituaq. Tusarnikuuiuk? Tusarnikuugaluarpara, kisianni eqqaamaqqissaanngikkigaana soorlumi. Ataasituaaniarini. Ila ingasappallaatsoq. Taansitartaramiuk taanna ateqqinnaarlu. Aasap immaqa. C, ai. C. Ilimanaq. Taamanikkut qangami 85-imi. Ja. Inivimmaqa qanoq amerlatigippat? Aasiit. Qassit 20.000-inngornikuupput ila immaqa. Aa, tassani siullermeerluni amuneqarpoq. Aa. 85. Haja, puerpara. 55. 55. Yes. Aa. Ila. Ja, misiginarlugu. Si. Ilimagaasiuk eqqartoq. Joo. Taava. Ai, asuk. Eqqunngilaq, femmimi ataatsimiilisimasaq. Nå. Nassuiaatitaa ima. Erfalasulerusutsimapput. Nassuiaatitaa imaappoq. 1973-imiilli nunatsinni namminerisamik erfalasortaarnissamut eqqarsaat oqaluuserineqarluni aallartissimavoq. Unammisitsineq 1980-imi ingerlanneqarpoq, ajugaasussamilli toqqaasoqarsimanngilaq. Taamaasilluni eqqumiitsuliortut attavigineqarsimallutik. Taava ilissinnut aamma apeqqutip tullia. Arnat kalaallisuuisa annoraartaat ilupaaruteqartarpoq. Taanna ilupaarutigineqartartoq qanoq taaneqartarpa? Aajuku periarfissat: A, uinequt, B, timmiaq, C, qimmiaraq imaluunniit D, Qimmiaraq. Aa, qimmiaraatiga uanga atilaarlunga. Naamik pooqattat. Arnat, anilerputit. Aappani. Ila. Ilupaqutaa. Ja, iluanittarneq. Aap. Ja. Iluanittarneq. Aap. Uinequnngilaq. Naa, uinequt taakkua imaattoq. Aa, naa. Aap. Aap. Uinequt ila iluanittoq. Iluanittuviuk Uunartalik? Annoraa iluaniittoq. Aap. Aa, naa, aap. Aap. Isumaqatiginnguatsiarpugut. B, taanna eqqorpoq. Juhuu! Tamaasillusi 2 pointinnarpusi. Nassuiaatitaa. Qanga amiinnarnik inuit atisaqarallaramik timmissat amiinik sanaajusumik timmiaqartarsimapput. Taaguut timmiaq taamaasilluni kalaallisuunut ingerlateqqinneqarsimavoq. Yes. Taava ilissi. Apeqqut. Pujortaateeqqat nunatsinnut tikiunneqartarsimasut suniguna sanaajusarsimasut? Aajuku periarfissat: A, plastikkit, B, pappilissat, C, savimerngit imaluunniit D, kridtit. Seeqqat. Nå. Hej. Nå. Savimerngit. Naa, kridtiusaguni. Pappilissat. Naa. Pujortaateeqqat. Suu. Tikiunneqartarsimasut. Pappilissat. Ila. Pujortaateeq ukua. Pujortaateeq suuppat? Taakkua ila ima. Sikaat. Aa, sikaat. Allaqqaqqissaanngilaq. Pujortaateeq. Pujortaateeq. Tassa taakkua. Aa. Kiipi. Ja, tassa taakkugooq. Kiipigooq. Illit suna-qqarpiuk? Plastikkiisinnaanngilara. Uanga ilimaginngilara. Pappilissat. Immaqa taakku sanasakkat. Imaaliusa. Naamik. Pujortaateeqqat. Taasisariaqalissaasi. Okay. Okay. B. Qa, misiu. Taanna eqqunngilaq. Nassuiaatitaa imaappoq. Hej. Pitsinik sanaajusut pujortaateeqqat ilaatigut tikiussorneqartarsimapput. Takisuukajaanik kimmiveqartarsimapput, paaqarpallaaleraangamik naalisillugu qupilaaginnartarsimapput. Okay. Pointisi, ilissi 2 pointerpusi, ilissi suli pointeqanngilasi. Kisianni suli unammisaqattaartussaapusi. Taava isiginnaartut eqqaamallugu suli 1717-imut SMS-erlusi makitaasinnaavusi, tassanilu 15.000 kroner imaluunniit 30.000 kronit eqqorsinnaavasi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Pulaartugut unammeqqilerput, massakkut allamut saalaalerpugut. Filmeeqqamik takussaagut, taava aamma taamatulli apeqqutinik sisamanik periarfissaqassaaq. Tamassi eqqoriassaasi, eqquisoq 4 pointinnassaaq. Taava aamma taanna plusserutaalaarsinnaavoq. Filmeeraq takusassarput, eqqorpat eqqunngilamiit tigulaarissaagut. Taanna aallakaatinneqarpoq februarip 14-ianni 1984-imi. Qanormita nalorsiissappat? Filmeeraq takoriartigu. Tassani unnisut ima allattarpaat. Uisi. Radiomillu naalaartut pinerullugit. U, N, un. N, I, ni. Unni. S, S-i marluk. U, T, unnisut. Unnisut. Anda. Qanormi taava? Ja, unnisut. Unnisut kisitsisinut tunngassutaqanngilluinnarpoq. Inuulli pinngortitaanerminilli pissuserisaanut pinngitsoorsinnaanngilluinnagaanullu atorluni. Atortarluni. Tassa sinimmut. Imaanngilarli sinik nalinginnaasoq pillugu taama oqartoqartarpoq. Taamaanngilarmi. Nalunngilarput ilaat qannguisartut nipitunerusumilluunniit, nipikinnerusumilluunniit. Aamma ilaat sinimminnik oqaluttarput. Ilaat itillittarput allatulli iliortarlutik. Sinittulli unnisunik taaneqaraangamik imaluunniit oqaatigineqaraangamik isumagineqartartoq tassaavoq ilaatigut ima oqaatigineqartartoq sinaarpalaarpoq. Tassa anersaartornera erseqqilluni sinittoq eqqissisimarpalulluni akuttusuumik anersaartarluni ilaanni issulittuusaalaartarluni. Tassa taamatut sinittut unnisunik taaneqartarput tusaallugit nuannersut sinerusulersitsisartullu tassa unnisut. Anda Nielsenip taama nassuiarammagu Mittuaq allattuisipilussuuvoq. Aamma Naarsi. Taava Ansu, qanormi taava? Unnisut. Unnisut. Oqaasii taanna kalaallit ajoqersorneqanngikkallarnerannit pisuuvoq. Taamaattumillu oqaatsinut nalunartunut ilaatittariaqarluni. Taamaakkamilu ullumi atorniarulluinnarsimagunarluni sumit pinngorfeqarnera imaluunniit sumik naggueqarnera nalunarluinnarpoq. Unnisut. Tassami nalunanngilaq unermik, uumannga unermik. Naggueqarnavianngitsoq. Unnisut kisitsisaavoq. Tassaasoq 21. Ilaat oqartarput unna. Kisianni isumaqarpunga unnisut, tassa oqaasii taanna, unnisut atorneqarnerusartoq. Kalaallit siulivut inuk naallugu kisitsisarput. Tassa 20-mut. Taannalu sinnerunik oqartarsimapput unnisut. Tassalu 21. Marlunnik unnisut 22. Pingasunik unnisut 23, ilaalu ilanngullugit. Imaallaat itsarnitsat kisitsisinnaalerpusi. Tassa unnisut isumaqarpoq 21. Tassa Anne Sofiap taama nassuiarpaa unnisunngooq tassa 21. Taava Osvaldip. Qanormi taava sallullaqqittigisava? Unnisut. Ilaat isumaqartarsimagaluarput oqaaseq taanna arnat suliarisartagaasa ilaannut tunngasoq. Imaluunniit taassumanga aallarnerfeqartoq. Tassa unnilinermik. Oqaaseq taanna nalussanngilarsi. Kisianni taamaanngilluinnarpoq. Unnisut unnilisunut ungasilluinnaqqinnaarput. Unnisut nerisassinermut atorneqartarpoq. Ullumikkut nerisassiaaneq ajortunut. Kisianni qanga kalaallit mamarilluagaannut. Unnisunik taasarpaat paarnanik naasunik akullugit peqqumaasisut. Pingaartumik amiminermi poorlugit paarnat kigutaarnani akoqassanngillat. Pitsaanerpaasarporlu naanernik seernanik akussaqartillugit ikiarissitaarlugit unnisat mamarnerutittarpaat. Soorlu paarnat, seernat, paarnat taamatullu. Tassalu unnisut isumaqarpoq paarnanik naanernik akusanik peqqumaasivoq. Uunga apeqqut tassaavoq unnisut qanoq Kiammi taava eqqortumik. Unnisut qanoq isumaqarpa? Periarfissat ukuupput. A, paarnanik. Naa. Aana. Aa, paarnanik peqqumaasivoq. Naa, taavinnassavakka kisit naqinnilernagit. Sinaarpalaarpoq, sinnaarippoq. Nuippunga. A, paarnanik peqqumaasivoq, B, unnilivoq, C, kisitsit 21, imaluunniit D, sinaarpalaarpoq, sinnaarippoq. Misilissavat. Tamassi akissaqaat. Ja, ilaqutariinnaq. Tusarnikuuvoq. Misilissavat. Jeg tror. Immaqa tusarnikuugaluarpara. Ima. Naa. Paarnanik. Aana. 21 qanoq taasarpa? Uunga taamaasarpoq. Taasisariaqalissaasi. Sinaarpalaarpoq. Unnilivoq. Piareerpisi? Naa. Aa, ellers. Si. Aa. Tamassi nuisorussiuk. Oh. Se. Ilimagaasiuk eqqortoq. Ja. Taanna eqqorpoq. Taamaasillusi tamassi. Video takulaararput. Kiamita eqqortumik nassuiaramiuk. Unnisut qanormita isumaqarpa? Ansu. Ansu. Tassa uniuillugu. Tassa ilikkarparsi, 21 unnisut. 21 unnisut. Aatsaat tusarparput. Aatsaat tusarparput. Taakku kortspil. Taamaasillusi, tamassi 4 pointinik pinnappusi. Yes. Taava 4-6. Ja. 6-4. Ja, 6-4. Taava ilissi uaqqavusi, ilissi 4 pointeqqallusi. SMS ikuma 1 unippoq. Makitaasorlu siulleq tassaavoq Justus Josvasen, Upernaviup Kujalleq. Kisianni eqqaamallugu illit isiginnaartut suli periarfissaqarputit makitaanissannut, tassa aallakaatitassiap naalernerani makitaasut marluk unammisinneqartussaagamik. Ikuma 2 aallartippoq. Ilaasinnaava? Taamaasilluta apeqqutinut kulturitsinnut tunngasunut uteqqippugut. Ja. Kikkummut siulliusoq aatsaannguaq. Ilissi. Taava ilissi massakkut siulliutilerpassi. Ballongersuaq silasiutaasussaq biilinut pituttorsimasoq Tunumi qangattartinneqarpoq. Silasiorneq nutaarsiassaanngilaq, biililli taakkua nunatsinnut tikisinneqarsimasut nutaarsiassaapput. Ukioq suna tamanna pisimava? Aajuku akissutissat: A, 1948, B, 1956, C, 1833, imaluunniit D, 1907. Silasiut. Nå. Ballongersuaq. 56-imi ila. 56-imi. Ilimagit. Suu. Taanna eqqarsalaareerlunga 53-imi atalerput Danmarkip Kalaallit Nunaalli. Taava. Taava, naa, sorsunnersuup kingorna. Amerikamiut tigugamikkit ila. Ja. Amerikamiut. Sorsunnersuup. Ja. Ila, misilinnartigit. Ja. Aa, tassaasoq 1948. Eqqortoq tassaavoq D, 1907. Taanna nassuiaatitaa imaappoq. Juunip sisamaani ukioq 1907 ballongersuaq qangattartinneqarpoq. Biilit tikisinneqarnerannut peqqutaasimagaluarpoq nunap titartornissaanut atugassiatut. Tamannali piviusorsiunngimmat kingorna qimussit atorlugit nalunaarsuineq ingerlanneqartalerpoq. Biilit tikisil. Kuusagami. Ilissi apeqqutip tullia. Inuit Sukisaarsaatissaminnik assigiinngitsunik pinnguaqartarsimapput, soorlu ajagaq pinnguaataasarsimasoq. Inussat atorlugit ajagarneq nalinginnaanerpaajusarpoq, sumununa aamma ilillugu ikeriaasoqartartoq. Taava periarfissat ukua: A, putukkut, B, sorluk, C, qaaq imaluunniit D, iteq. Inuit sukisaarsaatissaminnut inussat atorlugit ajagarneq nalinginnaanerpaajusarpoq. Sumununa aamma ilillugu. Ila uungartaruna taava putukuusimassaaq. Ikeriaasoqartartoq. Ikeriarniaruni ila taanna putoqaruni. Putukuusimassaaq. Ila. Aana. Putukkut, sorluk, qaaq, iteq. Soorlu uanga tusarnikuullugu, takulaarnikuullugu. Iteq atorlugu. Immaqami, ha? Sorleq? Paasisariaqalerpusi, piffissaq eqqarsaatigalugu. Inussat atorlugit ajagarneq. Misilitsigut D. D. Iteq. Iteq. Ajunngilaq. Why not? Itimi fjernsynik oqarnikuuniaannarlusi. Eqquiarparsi D, iteq. Taanna eqqunngilaq. Eqqortoq tassaavoq sorluk. Yes. Taava ajunnissuaatitaa. Tigummivia sorlummut ileriarlugu allunaasaq ajallugulusoq ikiseriarfissamut ikeriarneqartarpoq. Unermut siutip qaatungaanut aamma ilillugu ikeriaasoqartarpoq. Unermut siutip tungaanut. Unermullu taavalu siutip qaatungaanut. Taava ilissi, qanoq ippisi? Nalinanngitsuni. Apeqqut imaappoq. Pooruseq nillataartumut qimatulivimmut quimut naqqulluunniit ataanut ilineqartartoq sunaava? Eqqoriagassat: A, pooqattaaraliaq ammassaat niaquanik sanaajusoq. B, ukallip aqajarua paarnaqutinik imalik. C, puisip amia iginnermik imalik imaluunniit D, pooqattaaraliaq ivigarsuarnik ikaartitikkanik sanaajusoq. Easy. Kuitaamiigama. Okay, ja. Puisip amia iginnermik imalik. Aa, ila? Ja, poorus. Okay. Tassami, soorlumi. Nuannaaqaanga. Taanna eqqorpoq. Yes. Suaatitaa imaappoq. Orsoq seqinnersumi qarsumut manineqartarpoq, aggorlugu sianneqartartoq. Nillorsimariaraangat iginnertagiilu poorutsimmut ikineqartarput, qaammatit arlallit toqqortarineqartarsinnaallutik. Ja. Ja. Taamaasillusi naligiilerpusi. Ja. Aajuna kulturitsinnut tunngasoq apeqqut kingulleq. Qaa, nalinanngitsoq. Piareerpisi? Ullutsinni tupilaat tunisassiatut sanaajusut niuertarfinni takussaasarput. Tupilaat taamatut tupilaaviit assigalugit sanaajunngitsut angakkup mitsivaarnianngaap aallarnerpai. Ukioq suna tamanna piva? Aajukua periarfissat: 1465, B, 1790, C, 1905, imaluunniit D, 1873. Qanga angakkuagu. Uanga naluippara. Uanga aamma. Ja. Taava eqqoriaaginnartariaqassaagut ila. 1721 Hans Egede kikkuni. Ilaalu. Taava. Qanga angakku. Kisianni ila tunisassiarisaagunik taava qanga paarlaasseqatigiittarneq taanna eqqarsaatigissagutsigu. Taava uanga eqqarsarpunga immaqa D. Imaluunniit B. B eller D. 1790 imaluunniit 1873. Eqqarsarpasittorujussuupput. Eqqarsaat siulleq B, 1790. Illit eqqarsaat siulleq? Paasisariaqalissaasi. Yes. B, tassaasoq 1790. Taanna eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq 1900. Okay. Yes. Misissuisartoq William Thalpiser. Tunumiinnermini ukioq 1905 tupilangasunik sanaateqqusimavoq. Mitsivaarnianngaallu akuersilluni qisunnik qiperukkanik assigiinngitsunik pingasunik tupilannik sanaassimavaa. Taannalu sanariaaseq maannakkut turistinut tunisassiorluni atorneqartarpoq. Yes. Taava indslagimut ingerlaqqilerpugut. Taannaasiit fire pointinik periarfissaqarpoq. Taava siorna 2020-mi siullerpaamik misilinneqarpoq Messengeri atorlugu toqqaannartumik aallakaatitsisoqarluni. Tassani nukittunerpaaq aallakaatinneqarpoq Fitness GL suleqatigalugu KNR aallakaatitsivoq. Nukittunerpaanngorniuttuni aallakaatitsinermi peqataasoqarpoq Ilulissaniit Københavnimiillu ilanngutassiarlu takulaariartigu. Godt. Ilulissat, sumut killippugut, ilissi qanoq ingerlavisi? Juullannguaq 280 kiilomut massakkut qaffappoq. Juullannguaq 280 kilo piareersarpoq. Aap. Godt. Mikkel, hvordan siger København? Hvad siger København? De stopper ved 300. Okay, tak. 300 kilo. Hey, godkendt. Torrassuaq. Yes. Alright, kalaallit unammisseqai. Nicolas, første forsøg. 320 kilo. Maluginiassaaq ukua 105 kilo ataallugit. Kivikkuniuk naligiilissapput Taatsiaq Nicolallu siuttuugallartik. 320 kilo. Yes! 320 kilo! Oqaluttuarisaanermi, Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanermi siullerpaarpaarpaamik. Kim Ujarak, Kaassassuk. Iluatsikkuniuk nilliaruloruluussaagut. Ila? Apeqqullu imaappoq. Kim Ujarak Lorentzen ukioq 2020-mi kilo qassimmita kivippai? Periarfissaq aajukua: A, 380 kilo, B, 416 kilo, C, 395 kilo, imaluunniit D, 401 kilo. Tamassi akissavarsi. Aqagu maanna. Eqqaamanngikkigaanni 300. Aqa, sorliua. Rekordi. Rekordiliisoqarpilaarnikuullu. 320 kilo, aatsaannguaq. Paasisariaqalerpisi? Okay. Ja. Ja. Paasisariaqalerpisi? Aap, en, to, tre. Eqqortoq takulaariartigu. Assilisarpiuk? Assilisarpiuk? Assiliutaa. Taamaasillusi tamassi eqqorparsi 4 pointinillu pinnallusi. Taava tamatta kavissinnaavaat. Taamaasillusi suli naligiippusi. 10-10. Aajuna periarfissaq kingulleq ajugaasut paasinissaannut. Soorunami naligiikkussi allamik ingerlaqqissaagut, kisianni unammineq aajuna kingulleq. Yes. Taava ilissi massakkut siulliutilerpassi. Una apeqqutit sukkasuumik akisassat, apeqqutinik tallimanik aperissaanga. Taava sapinngisamik eqqarsaatissinnik takkuttoq siulleq oqaatigipallattarlugu. Taava akunneqartinnaveersaarlugu. Sivisuallaalerpat tulliani uanga ingerlaqqittassaanga. Yes. Piareerpisi? Ja. Nuisassappat? Naa, nammineq oqaqqissaasi. Sooruna qalloqartugut? Illersuutit. Illersuutit. Sumut? Isitsinnut illersuutit. Niaqut. Aa, eqqorpoq. Kiagukkaangattagooq, kiaguk isitsinnukannginiassammat. Eqqaamallugu pointe, eqqorussivoq ataaseq pointimik ataatsimik naleqarpoq, oqanngitsoorama. Kalaallit Nunaanni aqqusineq takinerpaaq qanoq takitigiva? 2 kilometer. Sianallu. Aqqusineq ataannartoq. Aa. Mala. 500, 400, 40 kilometer. Naamik, naamik. Takinerpaaq, takinerpaaq. Uniorpassi. 250. 35 kilometer. Aa, ala. Kangerlussuarmiillunilu. Aa. Taanna. Nå. Kallevillemiit Kangerlussuaq aqqusaarlugu Sermersuullu tungaanut ingerlavoq. Apeqqutip tullia, nersussuit allamiorpaluuteqarlutik moortarpat accenteqarlutik? Naa. Aa, professorit tuluit nunaanneer. Juu. Suna navianarnerua, eqalussuaq imaluunniit automatmaskiinaq mamakujunnik tuniniaasartoq? Automatmaskiina. Automatmaskiina. Taanna eqqorpoq. Automatmaskiinamik pisiniat toqutaanerusarpunngooq eqalussuup saassussisarnerani. Aajuna kingulleq. Suna aggeriartuaaginnaavippa kisiannili apuutinngisaannarluni? Silaannaq. Aa, piffissaq. Aqagu. Aa. Piffissaq. Naa. Kisianni eqqukkasi. Marluk. Pingamun. Piareerpisi? Aa. Sukkaannaq akisassaasi. Aa. Riilaarammuku. Sapinngisamik sukkaannaq. Sooruna fitnessertarfinni tarrarsuuteqartartoq imminut takusinnaanngorluta? Imminut tatigilernissamut. Imminut pinnariniatsaq. Imminut takusinnaaniatsaq sumut killinerluta. Immi-. Aajuna eqqortoq. Imminut isigigutta sukkanerusumik piffissaq ingerlasutut misiginassaaq. Taavalu ajornannginnerusutut misiginarlugu. Okay. Aa. Timmisartoraangatta oqartarpugut nerisassagut mamarpiarneq ajortut, sooruna? Silaannarmiit qulaanerlerpaaq. Taava susoqartarami? Imaattoq silaannaq qullisikkaangama taava naqitsineq qanoq. Aa. Eqqorpa? Eqqorpoq. Yes. Tassa naamasaatigut oqatsinnilu mamassusigut 20 til 50 procentimik appartaramik silaannarmut portisumik pigaangatta. Apeqqutit tullia, suna timinniittoq isigiuaannarpiuk sumulluunniit isigigaluaraangat? Qinga. Qinga. Eqqorpoq. Kalaallit Nunaat qanga inuuneqqaarpiarpa? Nordmændit 900-kkunni. Kalaallit Nunaat inuuneqqaarpiarpa qanga? Okay. 60.000-it, 400. 1000 ataallugit. Qassuna? Aajuna eqqortoq. Ukiut 4500 qaangiummata inuit siulliit Kalaallit Nunaannukarput. Okay. 4000 qaangiummata qanga asamatsaa? Allaqqanngilaq. Taava tullia, suut qaffakkaluttuinnartarpat ammukanngisaannarlutillu? Suut qaffakkaluttuinnartarpat? Ingerlaannaq. Paasinngitsoq, suut qaffakkaluttuinnartarpat qanoruna? Suut qaffakkaluttuinnartarpat ammukanngisaannarlutillu? Kisitsisit. Kisitsisigivaa ukiut. Eqqunngilaq kisitsisit. Naa, eqqunngilaq. Naa. Okay. Marloriarpusi aamma ilissi. Taava naligiippusi. 12 12. Ukununnga allanut ingerlaqqissaagut. Aamma ukua peqqutit sukkasuumik akisassaapput. Kisianni tamassi. Siulliulluni eqqortumik akisoq pointinnatassaaq. Okay. Apeqqutit tallimaapput. Aap. Eqqoqqaaraanngooq ajugaassapput. Okay. Taamatut. Apeqqut siulleq eqqoqqaaraa. Aap. Akissutaa. Aap. Aap. Taava piareerpisi? Aap. Inuit arfineq-pingasut iigarsuaq 10 tiimit atorlugu sanavaat, qanoq sivisutigisassava inuit sisamat suliarigunikku? 5. 20. Iigarsuaq inuit qassit, arfineq-pingasut. Kina kissaasi? Arfineq-pingasut, 10 tiimi. 10 divideret med 8. 2, 2. 1, Akissuit imaappoq. Piffissamik atuisariaqanngillat iigaq sananeqareerami. Tullia. Skålip iluaniipput iipilit arfinillit sisamallu peerpatit, iipilit qassit pigaagit? Marluk. Sisamat, tassa taakku tigusatit. Ikittusimik ataatsimik paarisaqarputit. Inerlu taartuinnaq iserfigalugu. Taqqamaniipput qulleq uuliatortoq, qisuk ikummatissaq, aviisit. Sorleq taava ikeqqaassagaluarpiuk? Ineq, qanormaa. Ineq. Tændstik. Ikit. Tændstik. Uulia. Eqqorparsi. Ilissi. Juhu! Uanga siulliugami. Ajugaa! Hello. Siullermik akisut eqquissagamik. Taamaasillusi ajugaavusi. Pointimik ataatsimik nikingallusi. Aajuku pinnatassusi. Ii. Oj. Oj. Taava toqqaassaasi, SMS-it ooritai sinneruttut sumut ikissanersut. Tassa periarfissaq uku Røde Kors, Red Barnet Neriuffik imaluunniit nammineq siunnersuuteqarlusi. Uu, nammineq siunnersuuteqarusuppugut. Frelsens Hæri, angerlarsimaffeqanngitsut tapersersorusupput. Yes. Nuummi. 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 Ja. Taava tassunga ikineqarumaarput. Qujatippagut. Taava eqqaamallugu isiginnaartut SMS-erfissaq periarfissaq kingulleq massakkut periarfissaavoq. Nipimakkut akunniliissapput, nipimakkut piareeriarussi takanna. that space cadet glow. I've got some bad news for you, sunshine. Pink isn't well, he stayed back at the hotel, and he sent us along as a surrogate band. We gotta find out where your fans really stand. Are there any queers in the theater tonight? Get them up against the wall. There's one in the spotlight, he don't look right to me. Get him up against the wall. That one looks Jewish and that one's a coon. Who let all this riff-raff into the room? There's one smoking the joint, another with spots. If I had my way, I'd have all of you shot. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. SMS-erfissaq Ikuma2 unippoq. Makitaasullu aappaa tassaavoq Sofia Larsen Qeqertaq. Siullermik pulaartugut qujanarujussuaq, nuanneqaasi. Nipilersortullu aamma tusassaavagut. Videoaqqani takunikuusassinni takusaqattaakkatsinni tassa nassuiaatitaqarpoq, taava pingaarnerpaaq makinneqartussaq seekariunerpaaq itsiuvoq. Taava attavigeriarutsigit makitaasoq siulliuteriarlugu, makitaasoq siulleq. Hallo? Attavininnialaariarlutik. Hallo? Hallo. Hej. Justus, ilaa? Aap. Aap, makitaasimavit siulliullutit, illimmita karsinani ukunani sorleq makikkusuppiuk? A, B-luunniit. B. B. Aap. Pissanganaq. Tassa uuma iluaniippat etsi. Taava qulakkiissaaq. Kisianni to iluaniippat taava annaasaqarsinnaavutit imaluunniit eqqugaqarlutit. Pissanganaq. Tatatatang. Uumallu karsip iluaniippoq. Nummer 2. Suli kisianni periarfissaqarputit. Tassa uaniittup imaluunniit makitaasup aappaata to makippagu 30.000 kronit avissavasi, tassa imaalluni tamassi 15.000 kroninik pinnassaasi. Kisianni makitaasup aappaata etsi makippagu tassa imaassaaq illit susaassaatit, taavalu makitaasup aappaata 30.000 kronit kisermaallugit. Makitaasup aappaa Sofia. Hallo? Hallo. Hej. Illimmita sorleq makikkusuppiuk, tassa illit apeqqutaanerpaanngorputit. A. A. Pissanganaq. Tassa uuma iluaniippat etsi, kisermaatissavatit 30.000 kronit. Uumap iluaniippat to. Taava 30.000 kronit avissavasi, imaalluni tamassi 15.000 kroninik pinnallusi. Pissanganaq. Uumallu iluaniippoq. Tatatatang. Nummer et. Taamaasillutit Sofia illit 30.000 kronit kisermaappatit. Attavigineqarumaarputit. Pilluarit. Uia. Isiginnaartut eqqaamallugu aamma tallimanngorpat tulliani aamma illit periarfissaqaravit taamatut pinnannissannut. Naggasiilaartussaavugut, naggasiissutigissavarput tassa nipimakkut nipilersorlutik naggasiissapput, unnummut qujanaq, qujanarlu isiginnaarassi.